Hremhmun Inlarna, A Divine Revelation of Hell, ziak tu Mary K.Baxter, letling tu Hmar Malsawma, bunglina khurkhurum tamzok te. Azan lea chuan isuan nen Hremhmun kiding lama chuan kan lut le ta a. Amah ang bokin Hremhmun na thlara te chu isuan amanga ziak hmuh a. Keima le leichunga zong te min hmanga ziak po ka hria. Isuan ka hnena ka fa mi te boral hi padu zong anilo. Setanan mitam tak abuma ama anzia. Mase Pathian chuan ngai dam apei irenga. Mai na Pathian ani. Heng ho hi ti tak zata sima. Pa hnena local chuni sela chuan alongai dam dai to tur hi ania atia. Atong zong chuan isu mel chu ngil nei na ro pui takin na khata. Khurkhuru mai alzinga chuan kan kal le ta a. Amalama ka seito ang Hremna hmuna te chuan mitam zok te kan kalpela. Lalpa avarat thak te lul em ti in ka ngai tu a. Hremhmuna tharau kang mek tam tak mai te chu kan kalpel zela. Kong tluanin an kut kang mek te chuan isu chu an lo ban lom loma. Ti sol om na tur anga te chuan ru kol hlir mai kang sorbok char le ti sa oi toi niang ngong chuk mai chu mu tur oma. An rural chunga chuan an tharau chiu chum bal pa chuai anga lang chu. Chatua na tang to tura man be in a oma. An au thoma tong chuan mai sa in akan le thilung keranat an turti a hriat maya. Beisen an nei lo ziate khretheya. An som tua rak thom chuan ka tharawa tilungai na sarutuka. Soilei theipo anilo. Ma na khan longa event ni sala chuan heta hian an omlo tur ti in ka ngai tu a. Hremhmuna bota te hian an chiat na zong kha an la nei zel ti ka ria. Benga an chiat zong te po kha an la hrenga. Mai ala tang chuan chuana a omlova. Chatuanin an bo to ani ti po an ria. Chutianga beisei bo ni to ma se. Beisina nen isu hena zangai na an la dil ta chau ani. Khurkhurum dot lea chuan kan handinga. Ama mi te ang chi abuk kha ani a. Chuta chuan mai churuang am hi a oma. Atonga tangin ama po ka retheya. Mela tang chuan chan chhuak turin isua a ava. Isuan mai chi chu mangai takin a ena. A hnena. Leia ichen lai khan ka hnena local turin ka som che a. Atlai lutuk ma a ithunlunga min thlang turin ka ngen che a. Ka hmanga isi che hril turin zan lai avai tam tak karon to che a. Ka hmanga che a kalama hip tur che in ka tharawin ka pan chin che a. Olalpa ka zuyeng che mitia. Imhuhin min hmanga thu isoya. Mase ititak tak silova. Ithinlung omna chu ka hria. Ka thu chaking tu te inhena karon tir fova. Isual te sima ka hnena local turin an hril thin che a. Mase min ngai sak lova. Midang te ka hnena ran hruai turin rongbol tuatan ka du che a. Mase kei ain khovel du ta zoka. Ka ko che a mase min ngai thadu lova. Isual te la chu isim du heklo atia. Mai chia chuan isu hnena. Lalpa biak ina ka in khom chin le. Mai cheta tak ka ni po ihrengang. Ka uhran ka zoma. Iko hran mi le sa ka ni a. Iko na chu kanun hi ani ti ka hria. Engle khole kha ka ona kha ka oi tur ani ti ka hria a. Ka oi tangei renga ni kha atia. Isuan mai chia dot le sulin ilakhat ta chau mai mo. Ka ko chia mingai saklawani kha. Ka hran mi le sa chu in ngei mai. Mase ka hran mi le sa ni na in vanram atlen lo chia. Isual na te atam ema. Chung te chu isim silo. Kathua midang te tluk na isiama. Mi in an ti na chain ingay dam lova. Christian te zinga i omin karong bol le. Mi mangay angin ilang dira. Mase itarhanin dot suya. Mi ibuma. Aruk irua. Tharauten omsu inga ivena. Nun chuang niya nun chu nuamitiya. Kongil le zim chu ireto ani. Lei panhi inay bawk. Krista a iuna ta chungchang isaya. Nang ma thinlunga suan sitak omreng si in. An ma ni isay sela. An aya thinglim zoka in ruata.
hei hi ka hria ani kalai natna tharau tak chu ingai chang lova mitam tak hi rin a Pathian fate an ni ti thudik hi ngai tu ami alawin an pon lam landana isoi sela iti mu em mai ani min hmangai ti ilain isoi thina ithinlung ero chuan min hlat si lalpa kong te chu I hreto Pathian chu I khel kual vela mase ani chuan engkim a hri asin ti tak satin Pathian rong bol nila chuan veina heta hian I om lovang arualin Pathian le sitna rong I bol kop theilei nem atia kalam malo haya ka hnena ninghunga te chuan mitam tak rin atangin an kalpeng anga hruai kholo tu tharau lama pakain suarong an bolang an zinga ta lo chuakla asangin omla an mani thurul puisu atia kan kalsan lai chuan meichia chuan chechamin I suwa chu an chia aloa thinrim eng phiarin a auta chiama kan kal ta zela ki chu ka chaw em maya khur khurum dot le chuan rurel ruang am pakhat hi alo oma kan thlen ma po chuan mithrim chetak mai hi ka hria a he rurel hi adang tenen ain ang hle ani chatuana he hmun om taka bole beidonga omringot mai tur chuan he tharau hian engtak chu atini angmo katia Hremhmun hi chatuana tan ani a Hremhmuna tharau chapte ka han hriat chuan keima po ka chap ani khor khoru mai al atanga meche pakhatin Isua abelai chu kalongai thla a Pathian thu atanga soi ani a lalpa du tak heta hian enge ati ti in kazota longai tharo mitia meichia chuan Isua hi kongle thu tak le nunna ani amah kallo chutu ma panhen an thlengai lo Isua hi khovel eng chu ania Isua hena local ula alo chandamang cheu atia athu soi chu avela tharabu tam takte chuan an ngai thla a then khat chuan chechamin an chia an lo a then khatin ngoi turin an hrila adang le chuan beisena om tak tak mo atia Isua min chan piro loti anom boka lungaya nasataka tap ri chuan boruak chu akhat veka ke chuan angai na ka hlo khup maya engwanga he me chi hian Hremhmuna Pathian thu soinge ani po ka hlo lalpan ka ngai ton le chu a hria a ka hnena ka fa he me chi hi kumsum thuma upa ani in ka thusil tur le chanchin thatu chu hretu atan ka ko to a ka taksa ti tur chi hrang te ti tur hian mi chi hrang ka ko thin ani nima sela nipa emo meichia emo mi panau pang emo meichino pang emo ka tharau du lo chu ka kal sanang ni e ka ko na chu changin kumtam tak rong abol na me maya lalpa hriat na apo athang hle a ko po angai thla a kata tha tho tha tam tak po atito Pathian thu azir to a atong trai fowa atong trai na tam tak po chanin a om to mitang tak thiang him na kong azir tir to a ain chunga po arin om kum aral zela ni khat chu apasalin me chidang alo ne tak a chuan chu thuruk chu alo hu chuak ta a apasal chuan ngai dam adil na a athin urzul ta zoka angai dam du lova anin nei na vong him tur po in a beidu talava apasal chu adik lava suan satak ati ti chu adikane mase he mai chi hian ka thu a hria ngai dam tur ani ti po ka hria thleno tin renga hian apum pel na kong om ti po ka hria apasal chuan ngai dam adila mase angai dam du lo chutian hekin ama chuan thinrim na alo so sang ta zel zoka har sadna chu ka hnena aron thlen lovin ni tin athin uru zul zela athin lunga chuan kei kong tin renga Pathian rong bolin ko oma ka basal la chu me chidang kopin aman hlal sia atia chu dik itirengim ni mitia diklo mase hnena alo kala asim to a chu thil chu ti le to lo atum kha katia ka fanu nangma chungril in en la hei hi nangma awang ani ti hrero tia ka thil poin ki chu kanilo lalpa
ki chu ka thiang hlim alom asual na chu amah ka pasal hi ani atia min ngai thadu lova hunakal zela ka hnena atong trai du talova Pathian lekhabu po achir du ta hek lova apasal laka chu nilovin akiang vela midang telaka po athin che ema Pathian lekha thu te chu asuya nima sela apasal chu angai dam du silo min ngai thalova athin rim azul zela sual takin alo omta a athin lunga mangai na om chin chu tual tha du nei na thlak ta a nikhat chu apasal le angai zong chu athat tamaya setanan ama chu apumin alata vek maya ti chuan ama aloin that ta hial mai ani atia chunu tharau bo Krista nola chatun mipui tur le natnarap thlak tak tura thiam lo chang chu ka en renga isu achang lai chu kalongai tha a tuna chuan ka ngai damang lalpa min chuaro ithu ko oyang ente lalpa tuna po ithu ka shil mek hi dar khat leka somzoka min ngai chaturin ramhuai an local dona rei tak min se se dona ni ithu ka shil chuna wang hian na sele azualin min rempha china sin lalpa khongai takin min chu turin ka nge na che atia khur khuruma mai chian nen chuan kan chapta a ti chuan thinlunga huat na zong laka min hual him turin lalpa chu ka nge na lalpa isu ka thinlunga hian huat na reng alo lu phal sung che katia ani chuan tiro ikal zelang atia khur khurum dot le a chuan mi pathara pakhat hi aru ruanga ma intuamin alo oma chapchungin isua hena lalpa heta hian engwang omnge kani kredu ani atia isuan noila omhle hlero engwanga hitom nge ini chu hrengalom atia min chu tiro ka Tawng ti in alodila isuan anena Hremhmun po dot ila soi ta cheu animo atia isu chuan kalam alo hoya kan hena chuan hemi hi heta alo kal hian kumsom ni pathum mi ani a ka chanchin tha angai thadu lova voitam tak ka thu a hretoa keina po ain khom fowa ka tharawin chandam na lama ka hi pa nimasela khovel le achak na te chu adu zoka zuin adua ka kona angai thadu lo Pathian ko sana alo seiliana nimasela ka hnena ain pedu silo nikhachu ka hnena isu engtiknia emo chuan inhena kanunna kalapeng che atia mase chuni chu alo thling tangai reng lo zankhachu intilhim hmuna akal hnu in motor cha suala athita a atop thlingin setanan abum thuta ani chuche suna chuan midang te po an thia setanan hna chu ti hlum ruk le ti boral ani hetlangwal hian ka ko na kha ngai ven set chatur tu boral ma hi pa du zong ani lova setanan hetlangwal tharau hi adua film kholo na te sol na te ri thei in tur ta mangin atilhumta ani zu awang hian kumtin nun na le intam takti chiat ani atia mishing hian ti sachak na le khovel o na te chu reilo te tan mai ani ziah han se tak sila o lalpa isu hena ilo kal chuan ri thei in tur laka te achan damang che isu kola alo ngai thlang chia achan puyang che ithian ani ang amangai chiti hrengla isual te ngai dam turin thuni na anei bok ani in nei lai me Christian te u isun wirelo turin azil acheu mi ngai mel hian atakin wire kherlo mala ithin lunga wire inreng thei ania nula tlangwal te u rui thei thil te in ngai na te sual na telaka in thiar filhim ro u in lo sualta ani poin Pathian chuan angai damang cheu hunalom lai hian ama chu ko ula Christian pitling chak takte zong chuak ula in har sada chungchang thu te in seipui thengem ti zot ula he khovela atlai luat ma a chuting hun ina nei thei te chu inalom em don ani eng tir ko angin setana chu khovel bum turin alo kala Pathian thu thiang hlim hring chunga hetlang walin
khovel sualna te chu it oma angai hi amak love isu poin angai thiam anga khoinge vai khatna reng chu nomchen na hmuna ole ti in angai tu aninge yang ma se thina chuan sa angai silova atlai lu tukta ani chupa tharau chu ke ena ka fate min hriat chu tira o pathian irong bol mu hlom te se he thu chir tu tam takhian mangai te po in nei ti ka hria Hremhmuna kalatan in du lo top ani thei atlai luat ma hian isua chanchin hril ro u an sualte simturin hril ula Pathian in an ma ni angai dama ati thiang hlim theinan chupa tap thom chu ka chungrela hian ni tam tak achamani poyati ziate chu ka thengil ngai lawang ti sa in khai melina kan la chu ken renga satroi mithirim te mitmu omlo akhuru chaute tharau bol hlo bong rei roi tele ruwa thilnung wak no no te ka thengil thailo khur khurum dot lea kan kalai po chuan chu tangwal ruang am chuan isualama kudron pharin angen zui zela lalpa du tak kalzel thei turin chakna min pero ti in ka chongchaya mithiau thom te chu mun tin maya hian a oma me chemang ang au thom hi ka han hria chu me chi omna khur khurum chu kan vathleng thuaya chuta tang chuan ama la chhuak tu chuan isu chu alongen chiama lalpa heta hian komrei tok to hle anilom ni kator thei tok ain ka hrimna tor thi an sazo kani khungai takin lalpa milat chuak te atia chapin ai ni hlopa anat zia chu a owa chuan alanga ator arab thlak ani ti ka hria isu ti thei engma inei na nge katia isuan mai chia chu abia leya yom lai khan ka hna local turin ka ko fo to chea ithinlunga mirem turin ka som chea midang tengai dam turte tidik turte le solaka inthir film turte in ka hril chea zanlaya po karon tlo to chea kalama hipche katum chini imhuin min mangai ti isoya mase ithinlung chuan mi hlat si Pathian laka engma thuruk theilo ti ishalavem ni midang te chu ibum theya ki ro chu ibum theileinem simtir tu chain midang te po inhena karon tir to a mase anma ni ingai thalova imudu lova thinrumin inhar kir sok thina kathu ishia theina tura kada chea mase ithinlung mi pasilo poi tilova ithil tia chuan zapo izak heklo ithinlung itisaka min hnarata a tuna chuan mi bole chatuana boral inita ani hi atia chuwele isu chu a ena chechamin Pathian chu anchia alo chanta a ramhuai tharau an ani ti ka hria a chechama anchelo tu chu anmani anni zoka chatuana Hremhmuna bo chu avan lungai thak te lulem ila thei chung hian ramhuai chu dodala inhena changin antlan bawang isuan khovele achung omzong zong hi aboralanga mase kathu chu aral lawang atia ole katikhan bunglina chu lo tobleta a remcham sebera bunga na in kan chunzum le vat don ania